لگور بهابونا ولات ما لگور زدابونا انفلاسیونه و لگور زمو زدباری کن هاتی نکردن تجید زانی ترنا که اجید زانم ترنا که و یک وی کارا دکه جی باش دزانه که ویا ترنا که یعنی نه لگور حقیقتا جوا که افرقم تینه درست کردم ایرو مالباته کی که یعنی امبیشن سه چار نفوسی ویش هبن یعنی بکیماسی گره دردورا ده دوزده لیرا و ده دوزده هزار لیرا ترکی و که انسان بکارون په دبارا خوب راحتی بکن چونکه ایرو کریه خانیه کی عادی نورمال هم بشه یعنی جی سه ملیار ترکی کمتر نینه لگور وی هم بشن یعنی مطبخه خوارنه نوخشخانه مکتبه چوندونو حالتنه چیزانم لگور بوان پیوانا یعنی مالبات اکی به هندکایی لازمه ده دوزده هزار لیرا بسینه که بکاروه پی دبار خوب کلوی ولاتی که کرکتری وی خرانه با یعنی ولات ما دما کل حساب وانتی ولات این اروپا وکی میناک جو خوراده گرن زانی دهنه که وادا لید مثلا اسگری و جیت دا چما اوان میناک نگرن ظلم دورده هایه حقارت دورده هایه یعنی سیاست اکتی چه کرن و اوکرن نل گر راستی جواک ترکیه تی چه کرن و اوکرن زانی امجیه نکارن باز که تهره گی چکن لیوی والدی که پیش کتن یعنی بلکی پی انسان وکا خو بخاپینه لی مخابن انسان که یعنی روژه و دنیای تاقیب بکه بوان تشتیم برادای بوان پولیتیقای رزی نایین خاپان نل گور حقیقتا وی والدی نل گور حقیقتا والدیم وی والدی تی چکرن و اوکرن او جبروی او رقم که تهرد که مثلا کارن که پی بخاپینن یین کو حوال بند وانن جو خو حال ما خو شه و رو شه اون باشه فلان تو مشکل یک پرابلم کی وان تنه فلان ا گوتن کلاسیک یا بره هد بجه هر هایا تراژ برچیان نینه او جی جواکی قطیان جواکی دور بونه هایا وان علاقه وان به جواکی وان نما به گل وان نما جبرچه یعنی حمیجی راستی حمی گردای عدالت ده. عدالت کو تنه ول ولاته کی ته دې د بجنه دین دولت عدالت یعنی عدالت تنه و ازو ته امن کارن او ویاجی لخوا کنه ویه هه اف کینجن سر خو شه امن کارن حمی گردای وی یعنی خما کسی نی نه وی خلقه زانی اف جبر پولیتیکاین خراب جبر پولیتیکاین شاش مخابن هم هاتنه ویراش وی اسکر جت قیمه مناکه یعنی چونکی هر تشت بوایه آنه که بوده نه بنا مثلا 3 میلیاردی بنا گورا پیاسه هند که امده بین گورا پیاسه گورا فیاتا یعنی گورا یا گورا اولاشمی گورا شکر گورا اوه تمیل احتیاج ماده است چنین گورا وانه هند که او کارن دسته وان ده کارن بکن اما نخوازن یا خصوصا کارن بکن یعنی بیلنشت ولاد انسانا برچی دیلن که گابا برچی بیلن ده حتی واره بچن بشغلن ده گابا به مارون نکن کارن دیتیش سرگلامیش بکن سادجه دی ایشی خوب بیم باشکان کارن تیش سرگلامیش بکن اوه که تیر بی بو de kitap okuyun, de birçok sinema. Çünkü tere, hem de düşünce nanaka, düşünce pere naka. Çünkü şey kıymet ka, gavi gavi kıymet ka, de hem de tişte dünyayı sorgulamış bir ka. De dünyayı sorgulamış bir ka, de birçok sinema, de zarok bir şey dike dine. Şimdi bana bir bilinçlenmişti bu. Bana bilinçliyine, yani gara bir şey bilmeyin, ki tişte dünyayı sorgulamış bir ka, hiç inan bir de ki tamam. Bu piyasa gara ne demeliyim ha? Gora bir fiyat ha. Ki fiyat zeyde bu evde kıymet ka, yani. Yani asgari ücret zeyde bu, همه تیش زده بود. اسکارو اولیا کسر دنگید بود. سانه با کی؟ نه دریو. نه دریو. دریو. یعنی آنها استاتیستیکا همه تیش تام بیه کن دریو. یعنی باقان نباتی از گورا خود بیشم. طبی باقان سایقیامی هم گورا خود از بی جدی نگرم. چونکی یعنی اول که دبی اندرو چاوی میزه که توشید بینی ما چیم؟ اول نمیلی نه. نمیلی نه تو اجرات تهچی. اندرو چاوی میزی میزه که توشید بینی اولام. عادل گلا بچه عادل دهاتر میش بو عادل یاشم بو گرا. یهوس آن حبیب سازی دیجی حبیب سینگزی دیجی یعنی که تو مینایی بیشی تو آن نمی نمکی. آن چیه؟ گاوا تاش دوری دا عین مینا یونت با تاش دوری جلالی تاش دوری چی لازم بو انسان را بارنما. گرا حبیب چار دیواره بو تو خوبی اندری. گرا جلیت ها بو تو لخو بکی که تو چپلاه نمی. او گرا تو زیکی اختیار بکی. تو وانا انجاق بکی آن. دچه همی سواشه. دچه همی سواشه. او دچه همی سواشه. دچه همی ایشه قریش.
Yani ya pırtıştık ya ugnına ana gerçekten canım düşünce etkin şaştı bin. Yani devletçi yana. Yani devlet kaba halk ne bu? Kaba millet ne bu? Devletçi. Yani halk kutsal olan halka yani. Hadi me olsa ki peki zaru ki paşiyan be mazım be de cevap. De ana zanım yani kesin olsa dizi de zede bu. Şu zede zede bu. Lev kıstın, kuştun, vahşet, boşanma hem mi tiz zede bu. Çünkü bu navi yani via kader amenin ağa. Bir desteme ama kader amenin ağa. Hem karım via degiş bikin. Ne yapayım illa ki bravi ya bu, ne yapayım illa ki bravi ya bu. Ama düşünce bikin. Ona göre zamanı o yamete ona göre raya hubedin ki te çavacımın vergi girtiye dönüş hatta göre adil bu. Neyse farkı ne var ki bu ya kısır döngü. Yani asgari ücret zamdı bu, tişledi ne zamdı bu. Ev zamdı bu, tişledi ne zamdı bu. İşte olsa bu ne bu. Yani adil gene adil ki yaşam bu. Gav adil yaşam ne bu? Tu anlamayıt ne? Na katere na 8 milyar beji terena ka ku jiber her tıştana pır bahaya. Pır zede zede bahaya. Merv ledervan kara yek dana ki nan bukha u goranem tera kamerova ki jinaka u nive merova ko asker ujret le bawan tana ji ko nkarin jiana khadar bas bkan yani gava le ba metna be tabi le bawan hay kevan le jia de bez kema tera kasin zike khalke ji tera au bu goranem zike khad fikrin par par durun zeda zeda durun ku do hat ve derajim midi mish havale khoji mish havale khuraj mgo mgo jbo de merva pensat merv la dorena katen av jigarji ave dara neze mgo na 10 milyar 20 milyar dan khoarin akha chun le ana 20 milyar mrove ki de khayal akha da navina mrove serevan sokaga u Maaşı var hey ya her yek yek şeş maaş, beş maaşı var hey ya. Keyif alınlıcı ya. Roje cara ki toğ devenlıcı ki. Fıstık adı khone, nana adı khone, ava adı khone. Oan pera gıc var da azıcı. Az vi zanımı. Yani ev sajıyla Diyarbakır ile Ahmet'e çen hazar deyni fıstık adı erkeş valiliği. Deyin. Deyni fıstık adı bedi şakırsa. Ancak özgü düşünmüştüm yani. Yok değişen bir şey olmadı. Bak gördünüz zaten zam yaptılar. 5 milyar ertesi gün ne yaptılar? Sigara zam getirdi. Daha sonra bir hafta sonra yine tekrar elektriğe zam yaparlar. Suya zam yaparlar. Bu yüzden bu devlet bir kaşık veriyorsa kepçeyle alır. Yani böyle bir şey var. Böyle bir sistem var bu ülkede. Bu yüzden ben doğru bulmuyorum. Zam yapmak yerine bence alım gücünü yüksek yapmaları lazım. En az 10 bin olması lazım ki... yetişebilsin o adam. Tabii 10 bin olması sürece bir de şöyle bir şey var, zam yapılmaması lazım. Ben 10 bin yaptım diyelim asgari ücreti, ev kirasını 4 bin yapsam, ben suyu zam yapsam, elektriği zam yapsam aynı fiyata geliyor. Adamın aldığı paranın değeri kalmıyor bir sefer. Vallahi biz ilerlediğini görmedik yani. Yok yok ilerlediğini falan görmedik. Görüyorsun da insanlar halen isyan ediyorlar yani. Ne dediler? Bayramdan sonra dediler işte düzeleceğiz dediler. Dediler ya hani bayramdan sonra düzeleceğiz falan dediler. Hani bayramdan sonra düzelmedi. Daha çok zam geldi. Yani bence bu laflar halkı uyutma amacıyla söylenilen laflardır yani. Hani ekonomi bu durumda olduğu sürece asgari ücret yetmez. Yükseltilmesi lazım. Yani piyasaya göre bakarsak 10 bin liranın altında hiç kimse karnını doyuramaz. Hiçbir yani yiyecek, giyecek, herhangi bir şey, hiçbir şey yetmez. 5500 yani ne kadar olursa olsun. Yani halkın arasına katılmadıkları sürece bilemezler. Biz de yani geçim sıkıntısı yaşıyoruz. Bunu söyleyerek yani bilmiyorum ama herhalde halkın arasına karışmadan söylemişler. Yani bu gidişle insanlar açlıktan ölür. Kuraklık başlar. Yani bir nevi dünyanın sonu geliyor. Tiram bile denardı. Çıkma sizi de bu kişiyi kusatış bahayı. 7 milyon, 1 yok milyon ki, 1 5 milyon, 5 kişi inayı. Zannem, hal perişanı, mesela inan ki, tusatılak mahsutu giri, daha 7 milyon. Ne var ya? Ali, tanakarun, hafsit, haysit, mal, hayi, karabalığı, ka hafsit, haysit, ya. Pensit arvan ve sayla yani kayı çav. Para hiç kıymetli para ne var ki? Daha rıçıt 5 milyon bir desteği gede ki daha rıkanı bir seçer dışarı.
İnan ki çok az vejetere inan ki. Kıymet ferar ne var ki? Her tış bahayı yani. Vada benim çi. Şubo ki de her tış ki gara 100 milyon taraf. 100 milyon zerde derman hakı ki. Am var yani. Am dve kıyvana yani merhamet. Var tünne kıyvana kaçay. Belki uşkar kanın geçme o an tedi derbaz bıke millete fakir ne kanı. İnan ki de millete binar kavaj bıke maye. Saç avi kısıka kısa maye. Psikolojiye millete harabiye. Millet kamilatı fakir etmek, kan ne verir, ka çavad, kamçı bir çma rana ve serpia, şart dedi mücadele rana ki, ne zannım ki? Bizi çok az ederdi ki kısa bağlı, hayi millet ne kanı na, ne kan kadi ki para yani de gara para ne mayt zan. O para o bıça, tuşu zan dar ko ay zan dar ki, şu dar devlet na hafde de çar de kısa o de ki, günahı millet de hüste vardı, ne edingi? Bir amar mı مربنا ده حبسبيه يا مربى فيش حبسبيه مربى كراجيه قيمناك انا از جره 8 مليار بمانا يعني انا از مرب كراجيه انا كراجي برن كرازدن جره وانا düşünmüş mü ben جره düşünmüş insan ekozi ben yani وانا زانın قيمناك مرب perişan قيمناك قیمناک کردم، چونکه انسانه ناشغله ده حبزاری کیویه. انسانه ناشغلم، گذی و ناشغلم قیمناک. بنا دا حقی آبی داده، حقی جیرانی داده. کیرا سه میلیارد و نیم کیرا داده بیچن.